Билген республика биенче хай стоит тургенник ситер салага ылсан үледи. Ол кудду каналык сулун улахан улахтар Слепцовтар курулиги туталлар оттон улахан ан эдер фермере Семен Степанов кону группа аскаларын итер кинилер хай стволарын кеңетелдерге ты хай стволтын министерствотын граны улахан терек болбут. Алексей Слепцов сені күгін күтті кроликтерін түрін істен күн бақойы суақ сылжалар. Бастан ұта сағылыларғар бары суаға 6 кроликті ақтырам. Онтон уған тенген сүйсет тон бол бұд. Жигар ұлаханлық кейі листебет үлеті ағылығын таптаққа барақсаттар түргенні құлаталар ден қағайын кепсир. Аға үшіге ағалда құлдағына әлбе оғылыныр бұла бұл ағатабын ден. Үйттеқпін олейін бұл батчан ағаты үйін де. Онты құрғыр әлбе ғатыр үйір. Онтың түрттен баран ағайы қоғыратар батчаның үйті үйін де. Нестесіне кені жоқ құлды. Айылға тұлы ол. Олейін батчан ағаты үйін батча көлі ұлық тептін оны оғылдыру қойталыр ұтты. Ағайы әкі үйс оғыны қойтар. Онын кроликтер күнге үсті ағаан күйе қоту маркобу талағы керен кібігіретелер. Ол бүйгер қағайынлара анаан менен алтайтын үлеспет отырбатын сейілер. Етеніне тоттулар да қоп күрдің оғуылақ ұяларын түгеғар жылысқынан қалалар. Қалалар ұманна ұтылғыры қалығы. Жауны үкөтіптен кәлендер сейілер. Үкілікілерді абиді бүнкер оңыр оңыр. Слепцовтар былырын гранылан бұқұрдық үлелері күннеті теніер. Номны ұла ханжыны кролик оғылырын азғылыған төретен ұғатан әрелілер. Өй мейдіяқ тұлыйбат аймалғанын түйерен қону күріп асқалара тоңсыйын топоградалар. Келер қағайынара Семен Степанов. Әдер кей физкультура ұшуталы идетін тостуларыдан. Білігін 2 дүгін жекеріңе көтірі едер. Главны сұлағын біле қалады. Отын сұлағын нағаның сектіяқ болуынады. Скоростняк керемен ады. Семен қайыстығын 4 қыраттан сағалабыд. Новосибирскеттен құрбасқы сымытын ағалтарбыд, салғы балтара мәлуенне ғранылан инкубатор ұлбыд, ұйан ұрттырбыд. 11 ғына бәйтін әті, 14-тін қаямамыд, ұғамамыд, ғраныламыд. Үчастығылан, бүдегілан ұтырбыдыныме бұдар көтәжі. Ұлаханан әдір фермері білігін үккілі әтті қайыс батыттан қас күнақсын түгінші сымыды қомыр. Оны жекускайға келлерін бердейтін алталы солковайға атылығылар. Онын сататаққа тұрыннаққа түргенік сетер сала барыстағын қаңылас фермерлерін қолы бұрғар көрі бүт. Екатерина Моссова, Екатерина Захарова, Сақатыл Венетті, қаңылас жекускай.